Gallai ddeall os di hwn yn dechrau mynd yn syrffedus achos dwi'n cadw gweud, dyma'n ffefryn, y mefus gwyllt. O, dyma'n ffefryn, y mwyar. Na, dyma'n ffefryn. Popeth yn ffefryn, ond yn wir dyma'n ffefryn. Ar wahân i'r mefus bychain, a enw hon yw'r rhosen. Falle bod chi wedi clywed amdanynt. Yn wreiddiol o Tsieina, a llwyth o wahanol fathau ar draws y byd. A hon yn gwynto'n anhygoel. Chi'n gwybod y beth? Ie, rhosen. Ac os ych chi eisiau coginio ar rhosys, mae'n rhaid i chi'n neud yn siŵr ei bod yn gwynto'n gryf. Os na oes gwynt ganddynt, bydd ddim blas iddynt. A'r peth arall mae pobl weithiau'n neud, dibynnu ar y rhosen, gyda'r darn bach yma lawr man hyn ar ddiwedd y petal, lle mae'n gallu'r blasu'n chwerw, yw ei dorri i ffwrdd fel hyn. A gweud y gwir, hwnna ddim yn ffôl. Yn gyffredinol, so chi'n gwybod pwy fath o rhosen sda chi, ond allai weid bod nhw i gyd yn fwytadwy, felly mae hwnna'n ei pethau'n haws. Mae llawer o rhosys gyda'n nghymydog, a phan mae'r petalau'n cwmpo, a dwi'n gofyn yn barchus am ganiatad i bigo nhw lan, fynycha dwi'n cael e. Mae'n bosib gweithio jam bendigedig, hufen ia, pob math o bethau'n bosib, gwirodydd, Turkish Delight blas rosyn, miloedd o bethau'n bosib. Mond i chi byd o'n nghofio bod planhigion addurnol weithiau hefyd yn fwytadwy.